pleine eau. Rire au matin, courir dans l'ondoiement des herbes, croire à tout, secouer au ciel comme des gerbes, la rose floraison des gaietés de 20 ans. Être aimé de la vie, y fleurir le printemps, ébaucher un amour dès qu'un hiver s'achève, être de l'avenir enfermé dans du rêve. Puis, au bercement, l'on débarque, triomphant, éclabousser le fleuve avec des cris d'enfant, regarder le sillage ouvrir ses larges trames, faire chanter la mousse au choc brusque des rames. Et, plus beau qu'un dieu grec, plonger ses flancs nerveux dans l'eau verte qui fuit en léchant les cheveux, sentir, comme un toucher d'amante inconnue, le frais baiser des flots glissant sur les chairs nues. Descendre, et ce soir, loin, les pêcheurs trouveront des nénuphars aux pieds et des algues au front, calme et serein, couché, blanc sur la vase brune, un corps froid qui sommeille en regardant la lune.